Puila o mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai o pandano naiwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno hamjakma tei chibai tei borom rwui pandao lamsokjao. Belai belai khe hambai Kaitorni kokthairokno khna khnamani bagwi. Teibo khnadi, hakhe nwng khakchangma tongthokma nini langmao mannai pholao teibo torwi logwi manwano. Norokni swngmarirok bai sakhlaimungrok chwng man manwi tongo, phone call rok manwi tongo, koktun rok manwi tongo, miss call rok manwi tongo, aboni bagwi belai khe hambai. Teibo chwngno swihor baijadi, sahor baijadi, hakhe chwng teibo phan mano, norokno Kaitorni kokrok sahornani teibo lama mano. Aboni bagwi chwng norok bai halok kaham narwknani bagwi omo twirokno pandani paithago ni kumarok sai rwnai, kaham khe swi narwk baijadi. Phaidi chwng tini bo haino Kaitorni kokthai chwng khnalai phiyonai, phaidi kha logwi panda paiya sak khnalaiwano. O jorao khwnai tongbaijanai kichingrok takhuk bukhukrok norok jotono mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai tei waisa tini bo haino khaphang phiyogwi kha kuphur bai langmani khorang pandao lamsokjao. Norok jotono hambai rwjao langmani khorang pandao manjakmani bagwi. Norokni ma pha takhuk bukhuk jaiti masarokno o pandano khwnanani bagwi chubajadi, borok bo haino Kaitorni kok khwnai manthwng, hamari manthwng, hammari gwnang dopha, hammari gwnang nukhung, hammari gwnang bosong wngna nangnai. Kaitorni hammari, chuknohani hammari mana nangano jotono. Langmani khorang panda khwnanani bagwi jotono chubajadi hwnwi ang jotono kobokjao. Phaidi swkang chwng khorok bomwi Subraino khulumwi nalaigrana tei suriwi nalaigrana. Chwngno hamjaknai, chwngno khairoknai chini bagwi cross sakao khachijagwi suplajagwi thwinai O Subrai Jisu Khristo, nono chwng ringjao, nono chwng khulumo. Nwng chwng bai tongphaijadi. Nwng baithang, nwng sabo chini bororokno sadi. Nwng cross sakao, Apha Kaitor, cross sakao aswk satokjagwi, suplajagwi, khachijagwi thwiphro, ochaiyungni surimung suri, mui kotor thakjak nini baithangno borokno nwng yapharwi kwlangkha. Tokni thwiliya, punni thwiliya, wokni thwiliya, misipni thwiliya. Phiyaba nini baithangni thwi kwtharno nwng yapharwi rwkha. Nakarwi rwkha jotoni sumsokno. Kaitor jotoni sumsokno sui rwkha. O kothoma kahamno chini bororokno yachaknani phan rwdi. Khwnai tongbaijanai kichingrok takhuk bukhukrokno nini khairokma, nini hamjakma, nini khalokmano buchinani nini pholani phan bai chubajadi. Surijao Apha Kaitor, chini khwnai tongjanai takhuk bukhukrokni bere tei khwnagwi manya omtwi hai takhuk bukhukrokni bere kwbangma borok podre por jwngno manjagwi tekto manwi tongbaijana. Subrai Jisu Khristoni mungwi surijao Apha Kaitor, nini yak kwthar phologwi, nini mwthangma yak phologwi, hamrwnai yak phologwi, jottoni sakao tangdi. Nwng takmani bororok sumsokni majra kwlaiwi tekto manwi thwi tongbaio. Jotono hamari rwdi. Hambai thwng jotono, langma kwtal manthwng, phan kwtal bwsago manthwng Apha Kaitor. Surijao. Chini bwsarokno nwng hamari rwdi. Chini bosongno nwng hamari rwdi. Nini bwsarok, nini bosong, nini hamari gwnang borok dopha hwnwi nai achai si thwng Subrai nwng chubajadi. Jisu nini mung bai se sanjao. Amen. Chwng thangnai panda jora kichingrok bahai khe mol painai tei buj bahai khe thumjaknai. Mol paina swkang tamo tamo wngnai tei mol paina phuru kothoma kaham jotto dophani thani pirjaknai hwnmani kokrokno chwng khna laikha. Khwichang buphangno nai swrwng di hwnwi Subrai Jisu sao. Khwichang buphang Israil dopharokno nai swrwng di. Borok jephuru borokni ha-o tei waisa ha kwtal, dopha kwtal khlaina achaiyano, bachalaiyano, aphuru niyok khe mol paisinai hwnwi norok sidi. Sok phaikha hwnwi nai saiman di hwnwi nai samarokno thangnai pandaro chwng khnalaikha. Tei kirima singsa khe choba kotor nangwi nai bororokni bisingo o hayungo tong kesep cha kesep wngwi nai phaisanai laha, abono bo chwng khnalaikha. Tini khe kichingrok tei takhuk bukhukrok, Subrai Jisu Khristo phaimani jorao eba paithakni jorao Kaitorni chongjak eba Kaitorno poito khlainairok, Subrai Khristono mwthangnaisani poito khlainairokni bere baksa belai talikha hamya wngnai tongano, abono Subrai Jisu Khristo rwngthoma bai phwrwngwi kwlangmani abono khnalaiyano. Abo wngkha Mathai swimani kothoma kaham remnwi chibani tangsani simi. Oroni o ayajwk khorok chiknwi rokni koktwma chwng nugo. O rwngthoma omo kheno Subrai Jisu Khristono poito khlaiwi motha khalai tongnairok, poito khlainairok, mwthangnaisa hwnwi nai bono romwi tongnairokni rwngthoma, borokno twi rwngthoma bo phwrwngmani. Subrai Jisu Khristo o ha sakao phaikhlai phinai. Abo kubui. Swkang bo chumui dokhalo phai sokphainai. Aphuru kwthwirok joto thangwi bachabainai. Tei kwthang tongnairok bo haino mul philjagwi bo bai malainai. Boni yagulo kheno o hayungo bo ongkhorwi phainai. Bisi saisa bo bubagra chaphainani bagwi. Aphurunio Soitanno bo hakoro bo khainai kokhlai rohorano. Boni tei phan tonglak bororokno phemloknani, bandinani. Amono chwng bwskangni pandarogo jai jai khe khnalaiyano. Phiyaba bo phaiphro boni motharokni ba bono poito khlainairokni bisingo baksa khibijak baiano, chokhrai baiano, thangwi manglak. Bo oroni chamri kwtal bai chamri kwtalno lamjak songnai ayajwkrokni rwngthoma bo sai khna rwkha. Phaidi, khwnalaigrana tam hwnwi oro bo saka. A salo Kaitorni ha omo hai se wngnai hwnwi Subrai Jisu sao. Bwrwi khorok chiknwirok tongmani. Borok chati twilai kaijaknaisano lamjak sokna hwnwi thanglaikha. Borokni bere khorokba khe belai khe siyan gwnang, tei khorokba khe siyan kwrwirok. Hakhe kha sinairok khe chatini logi thok tilang thangkha, kha siyarok wngkha khe ba, siyan kwrwirok wngkha ba thok tilang thanglailiya. Hakhe borok chamri kwtal phainani lerma bai hor bo thukkha hwnwi jotono murmulai thulai pelaikha. Hikheno hor kuthukmao hwnkhai tongma chama borok sisalaikha. Bahakhe hwnmale chamri kwtal phai sokphaikha, sokphaikha hwnwi nai jotono sosa phainai, sosa phaikha. Borok joto bachalaikha naimale jotonino chatini thok paijak. Siyan gwnang swkang baireno thok tilang thangjakrok hwnkhe ba doro doro thok dai nalaikha a ayajwk khorokbarok. Tei khorokbarok hwnkhe chwngno kisa thok solok rwgradi hwnwi borokni thani sankha, siyan gwnangrokni thani. Phiyaba a siyan gwnangrok sakha, "Chini ojonwi chwng tubumani, norokno rwkhe ba chini bo chukya wngnai, norok pai phano naigra sidi," hwnwi rohorjak kha. Sanwi binwi paina hwnwi thanglaikha. Aphuru kheno chamri kwtal sokphaikha. Ayajwk khorokbarok, siyan gwnangrok khe bo bono lam sogwi nai noksingo habwi thanglaikha, dogar bo kholopjakha. Aphuru se a siyan kwrwirok phailaio. "Chwng ayajwk se, chwng ayajwk se," hwnwi nai salai phaikha. Chini bagwi dogar phiyok rwgradi," hwnwi nai. Phiyaba chamri kwtal saka, "Ang norokno siniya. Ang norokno siniya," hai hwnwi nai sakha. Hakhe o kok bai Subrai Jisu Khristo tamo sana nai? Hwmale, Subrai Jisu Khristono poito khlainairokni bere baksa luthu sakhe tongnairok tongo. Poitono kwrak khe romwi tongyarok tongo. O ha sakani chamung, nungmung, tongthok, chathok, naithok rokno torjagwi nai, aborok bai sabuljagwi nai, borokni bwkhani achai kwtal wngmani abo mwramwi twrwk twrwk thang tongmano borok kha kaiya. Chatio thok pai khe thwi mru mru wngsai thangmarokno borok kha kaiya. Sidutwi siya hai khlainai borok o hani tongthok chathokno no torjagwi tonglaio. Belai luthusa. Borokni poitorok belai luthusa, helengsa, saka saka buku buku. Oro thok hwnmani kheno Phola Kwthar. Phola Kwthar tamo? Epheso hai hwnwi swijak tongo, Phola Kwthar wngkha sil. Kaitorni mwthangjak borokrok, Subrai Jisuni thwi kwthar bai sujak tei mwthangjak borokrok paithakni salo Subrai Jisu kiphilwi phaiphru khlai borok tlang thangjaknai hwnwi nai sil bujak hwnmani kok se Phola Kwthar. Phiyaba borok baksa baksa Khristono poito khlainairok tamung thang hwnmale luthusa helengsa saka saka buku bukur khe tongnairok. Borokni thani Phola Kwthar tei samung tangwi manliya. Jeswk borokni bwkhao kasai phaio, bwkha thangsarwi rwjago. Borok cherya, mungdrop, mungdrop. Kaitorni noktharo surinai hwnwi thango, mungdrop. Elembak porio, mungdrop. Rwchapmani bo khukchwi bai, bwkha baiya. Yapharmani bo haino nango hwnwi yapharwi tongo, bwkha baiya. Helengsa. Amtwi bororok Subrai Jisu Khristo jephru kiphilwi phaiyanw, aphuru khe borok palmai wngnai. Borok aphuru se noktharo thangnai, surinai, "Phaibaidi, phaibaidi," hwnwi nai borok aphuru se rutuk lainai. Jora lai thang khe mungsa phano chukya, maino phano jora lai kai naidi. Hugo mai kai naidi jora laiwi. Jorani swkang bo kaidi, jorani ulo bo kaidi, wnglak jorao se maino ma kainai. Jesano phano jorao Kaitorno poito khlaimani bo haino, tei bono naising tongmani Subrai Khristo kiphilwi phainai abo kubui bono naising tongmani abo bo haino jorao naisingwi ma tongnai. Lai thangwi saktharwi kha sigwi mungsa phano chukya. Jora tongsani se ma kha sirwknai. Chwng rwchapmung tangsa rwchap laio. Jora tongsani kha sirwkya khe mwnago habano bole. Jorao se ma kha sinai. Boni ulo kha si tei tam khlaisinai. O ayajwk khorokbarok khe abo hairokno. Subrai Jisu Khristono lamjaknani bagwi lamjak sogwi tonglai mani se thwi thanglaikha. Lerjak hwnwi thulaikha. Ulo le thok se kwrwikha. Thok rutuna thanglaikha. Aswk sani phai paijakha. Tei bisingo ma habliya. Aswk khatung khaja khlainai ri chum naithok naithok chumlai kanlai thok motom rok phullainai. Aswk naithok khe phailai male. Aswk jugal male. Mungsa chukliya. Subrai Jisu Khristo kiphilwi phaiphuru kwbangma bono poito khlainairokbo omo hairokno ma wngbaijano. Khwnai tongbaijanai kichingrok takhuk bukhurok kebo omo hai khe ta manjak thung. Aboni bagwi nini baithang, nini nukhung, nini dophano, nini kamino, nini bosongno, nini jaiti masarokno, nini mothano swkang baira jephru phano naisingjak, pandaljak, jugaljak khe tongnani nangana. Jephru phano Subrai Jisu Khristo o ha sakao kiphil mana. Tei jotono tongma chama mol philjagwi suarirok hai khe nokha saka kobonwi sogwi ana. Abo kerong kothoma hai kwlaisa sa hai khe khwnai tongo, wngphuru khe se sisinai. Aboni bagwi kichingrok takhuk bukhurok siyan wngthai tongo tei jephru phano panjalwi jugalwi tongna nango. Tei kaisa rwngthoma Subrai Jisu Khristo samani. Omo bahaino mothani eba bono poito khlainairok ni koktwmano. Boni bagwi samung tang tongnai boni chongjak bororokni koktwmano. Bahai khe naidi. Oroni hai hwnwi chwng Subrai Jisu Khristoni rwngthomao nugo. Borok khoroksa bo hakchalmao thangna hwnwi thangkha. Thangna swkang boni seleng khorokthamrokno ringwi, khoroksano kheba rang 100, tei khoroksano kheba rang 20, tei khoroksano kheba 100 kwlangwi thangkha. Abo se a rang 100 manai bo paiphal thwngwi tei 100 ajikha. 20 manai bo abo hai kheno 20 aji phikha. Phiyaba 100 manai khe abono hakoro phobwi tonkha. Nokphang phaiphikha. Phaiphuru khe tamo khlaikha? Jotono buma bai bwsa bai nokphangno rwphailaikha. Nokphang khatungjagwi a khoroknwirokno boni chamungo daiphaidi hwnwi tlang thangbaikha. Phiyaba o rang 100 manai bo khe tamni saphai hwnmale, nwng belai khe yak kochor, nono ang kirio. Aboni bagwi nini rangno ang phobwi tongwikha. Iko nini rang. Je nwng rwmani joto ang kiphilwi rwphaiphikha. Nwng kaiya jaga se ranani rao, tei sariya jaga se thumo. Aswk kirima swngsani bagwino ang nini rangno mungsa phano khlai rakliya, hwnwi se sai tonwi rwphaikha. Subrai Jisu tam hwnwi sakha? Bo sakha, nwng aswk se ano yak kochor hwnwi sikha khe, tangwi nwng ani rangno kubun bororokni thani phano rwya? Ang rang buma bai bwsa bai man phaikhamu. Thani o seler bakuano phataro kokhlai rwdi mwnakmao, aro bua hulwi ma tongsi thung. Phataro kokhlai rwdi mwnakmao hwnmani kheno hojlango kokhlai rwdi. Kaitorni samung tang tongnairok ni bisingo bo haino baksa baksa omotwi hai khe seler bakua tongbaio. Botok khlainai roko rokoi tongnairok tongbaio. Bomol kolokma kolokma khlainai seler chakrak. Sebla seler chakrak. Chakrak simiya chaphlak. Amtwi bororok thakphuru kheno Subrai Jisu Khristoni bwskango bachaphuru khe tamo wngnai? Borokni banta mwnakma. Khristo khe sabo hwnmale o hayungni pohor, chuknohani pohor, langmani pohor. Bo Khristo bai, Subrai Jisu bai tei ma tongliya hwnmani kok se bo. Mwnago ma thangsinai, mwnakni borok mwnago ma thangsinai. Boni bwkha se mwnakjak hwnkhe, tongmung mwnakjak hwnkhe, bo bono se hamjago hwnkhe tongsithung. Hojlango khiklai rwsidi. A kokrok keboni thani ta nangthung. Khwnai tongbaijanai kisingrok tei takhuk bukhukrok. Chwng tei kaisa thanglaino, abo khe buj kotorni kok. Buj kotorni kok. Belai kirima swngsa buj kotor hwnmani abo kisani kok ya. Phaidi abo chwng muito narwkthai tongo. Borok achai kheno ma thwinai, thwimani yagulo kheno buj khlaijaknani nangnai, ma bachanai. Subrai Jisu Khristo o ha sakao phaiphru bisi 200ni swkango. Aphuru bo mwthangnaisa khe se achai phaio. Mobo mwthang langkha, mwthangnani lamabo bo khlai kwlangkha, cross sakao bo thwiwi chwngno mwthangwi kwlangkha. Hakoro phobjakmani thangsai bachaphikha, chwng thwi phano thangphithung hwnwi. A phan, a lama bo khlai kwlangkha. Phiyaba tabuk kiphilwi phaiphikhe bo tei mwthangnaisa khe phaiglak. Bo tabuk kheno bubagra khe se phainai, buj khlainani bagwi se phainai. Khatung khaja kheno bono lamjak sogwi tongnairok sakno sapsutra khlai tong sokthai kwlaio. Bo buj khlainani se phainai, bo mwtai khe buj khlainai khnadi. Jottoni sai buj kotor kuk, kwthwi bai kwthang bai thungno bo buj khlainai aphuruni. Twma poito khlainai, twma poito khlaiya, jottono buj thumnai bo. Bororokno Adomni simi bo phaiphru jorani aswkni bororokno khaknwi khe bo khaknai. Yagra bwkhak khe borok kwtharrok, yaksi bwkhak khe borok kusumrok. Hakhe khakjak bainai? Phaidi tamo hwnwi saka Subrai Jisu khwnai nalaina. Mathai swimani kothoma kaham remnwi 15ni tangtham 11ni simi. Borokni Sajla bubagra wngwi bebak suarirok bai phaiphru, bo bini haya kwchwngmao achuknai. Hakhe hayungni bebak borok bini bwskango thumjaknai. Bo bororokno mera mwrwknai merano pun bai swkagwi tubuma hai khaknwi khe swkaknai. Bo merarokno khe bini yagra bwkhak tei punrokno khe bini yaksi bwkhak khlainai. Mera oronio mera hwnkhe kuphur, kuphur hwnmani kheno borok kwthar, Jisuni thwi bai sujak kwtharrok. Kaitorni merasa ni thwi kwthar bai sujak kwtharrok. Pun hwnmani khe kosom. Chwng sai mano pun mereng marang rokbo tongo, hai phano kosom no bango. Aborok khe Kaitorno Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar bai sujak yarok. O bororok yaksi bwkhak ma bachanai. Aphuru bubagra bini yagra bwkhakni bororokno hai hwnwi sanai, "Apha bai hamcha rwjaknairok, norok phaidi, hayung swnamjak phuruni simi norokni bagwi jogalwi tongjak a ha bantano naphai baidi. Tamni khe ang okhuiphru norok ano cha rwkha, ang twi kangphru norok ano twi khangkha. Ano siniya phano norok nogo kasa rwkha. Ang ri kwrwiphru norok ri rwkha. Ang hamya klai tongphru norok naiphaikha. Ang alongo chopjagwi tongphru norok naikha." A kahamrok bono hai hwnwi saphirano hwnwi Subrai Jisu sao, "Subrai, nwng okhuima nugwi buphuru chwng nono ma cha rwlang, ma nailang?" Aphuru bubagra sagano, "Basrarokno chubamani ano chubamani se klaio." Yaksini bororokno khe bo hojlango rohorkha, yagrani bororokno khe bo bai baksa tlang thangkha. Kebo omo hai ta manjak thung, Kaitor chubasi thung. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu, nakar de ano. Swngchar naithogo kwmai ang tongphru, khorang sirigwi nwng horo ano. Kasima sawi ang ma haijago, wansugo ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu, nakar de ano. Swngchar ano le mesena naio, phan kwrwi ang le kwlwina ang naio. Jisu yakarya ano khibiya, uansugo, ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar di ano. O ani Jisu, nakar di ano. Belai belai khe hambai, khapani takhuk tei bukhuk songno khalogwi Kaitorni kokthairokno khnamani bagwi. Tini chwng kwbangma swrwngmung swrwnglaikha. O swrwngmung manmarokno chwng bwkhao chuwi tonglaibano. Tei tini je khnamani, omo hai khe chwng himlainani, samung khlailainani chwng chaitoklaibano. Chwng bwskangni pandarogo bo haino Kaitorni kokthai teibo rwkhlainai, khnamang tongdi, khnamang tongdi, hakhe nini pholao tornani, loknani nwng teibo phan manano. Chwngno koktunrok swihor baijamani bagwi belai khe hambai. Chwng aboni bagwi nikuma o pandani paithago rwnai, boni swkang chwng Kaitorno hambai rwlaibano. Phadi surinai. Kuchugo tongnai chini Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwngno nini kokthai rwmang tongmani bagwi hambai. Tei Apha Kaitor, nono hambai ma rwo, o nini bwsarok, borok bai chini halok kaham narwklaimani bisingtwi, chwng kwrwngwi tonglaimani bisingtwi nini kokthai swrwngnani khen manlaimani bagwi nono belai khe hambai. O pandano naiwi tongnai, nini kokthai khnawi tongnai khaphangni takhuk tei bukhuk songni langmao nwng hamari rwdi. Nwng bai teibo kwrwngwi tongmani chubadi. Borokni nok nukhungni podre pod nangmarok supungwi rwui tongdi, tei podre pod jwngjal, bemar kotor tei birman kotorrokni yakni borokno phiyogwi tongdi, Apha. Nini thani-o suri-o nwng bai mang khe tongwi nono bwskang songwi him manani chubadi. O kisa surima mwthanaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai Apha Kaitorni thani surima sano. Amen. Nini swngmarirok tongkhe, tei nini sahorna muchungma kokrok tongkha hwnkhe, tei surijaknai bwtangrok tongkha hwnkhe, chwngno sahor baijadi, chwngno swihor baijadi. Chini nikuma wngkha TWR India, Post Box Number 55, Agartala 799001. Tei chini email address wngkha kokborokttb@radio882.com. Tei chini phone number eba kokdukni number wngkha 8414859961. Tei chini miss call number hwnkhe 04449081207. Je kwbang kuk miss call khainai, bono chwng talsani ulo lekhaui kwbang kukno hwnkhe prize kahama rwnai, aboni bagwi tabukno miss call khlaibaijadi, chwng kok sahor glak, ulo se chwng o number no naiwi chwng phirogwi call khai phinai, kok sahornai, lachina nangya, chwng bai kaham khe, halok kaham khe kok salaiwano. Kaitorni kokrok swrwnglaiwano. Bwskangni pandao malai lai phisinai. Kaitor nono nini nogo jotono hamari kwplwng khlai tongsi thung. Hambai.